Bonjour. Alors, par solidarité avec nos amis les travailleurs, je vais vous lire une pièce de poésie, un livre que j'ai écrit qui s'appelle Fortune. Fortune au pluriel. Collection de la Nouvelle Pléiade aux éditions des poètes français. Voilà, donc nous sommes le mercredi 31 mars 2016 et je commence tout de suite. Fortune. Timothée Bordenave, c'est moi. Et je suis l'écrivain de ce bouquin qui, parlons-en, porte un titre qui est le même que celui d'un autre, de Robert Desnos, mais rien à voir. Moi, c'est Timothée Bordenave. Voilà. Fortune. Quand je dors, quand je pense à dormir, quand je rêve, je crois voir là toujours une petite flamme qui jamais ne s'éteint, non, jamais ne s'achève, et danse calmement, sans danger ni alarme. Elle a pour seul témoin mes yeux clos et songeurs, ma tête baignant nue dans l'infini sommeil, et tisse pourtant la trame de vraies merveilles, cette flamme à laquelle j'ai donné mon cœur. Étincelle des dieux, vie, salut et chaleur. Feu sec d'une chandelle en rêve, tu mets corps. Me voici comme un chercheur d'or aux rives du soleil. Vérité du bonheur, j'ai perdu tous les nords. Flamme, viens vite, et mort, mes yeux sillent. Matin, câlin. Mon nez te respire l'oreille. Tu es là, tu dors, à côté. Moi, bien sûr, je n'ai pas sommeil, par ce petit matin d'été. Je voudrais encore parler, ou un peu, entrer dans tes rêves. On entend les oiseaux chanter tandis que le soleil se lève. Tu sais, tu n'es jamais la même. Et j'ai du mal à te comprendre, un peu comme les gens qui s'aiment. Tu sais que nous devrons attendre avant de finir ce poème. Poème Fourmi. Dans le jardin près du ruisseau circule une vraie fourmilière qui, par magie, se nourrit au bienheureux lit de la rivière. Et quand se lève un soleil d'eau sur le sol sec et sa poussière, chaque fourmi se lève tôt et part chasser les courants d'air. Puis, quand passe au ciel un nuage, les fourmis restent bien au sage et ne mangent que du gruyère. Et l'amour est dans le fromage. On y voit renaître au passage les enfants de la fourmilière. Alchimique. Allons donc nous asseoir dehors, lire un peu de ces livres sages. Nous entendrons, au fil des pages, le bourdon d'un insecte d'or. Elle. Et nous jouerons au bois dormant, je me sens prise de sommeil. Tu seras mon prince charmant perdu, au pays des merveilles. Allons jouer dehors, le ciel va doucement devenir soir. Allons dehors, nous pourrons voir briller les étoiles nouvelles. Lui. Tu seras la bonne fortune qui me sourit à chaque éveil. Ancienne terre, vieille lune, nous jouerons donc jusqu'au soleil. Un autre rêve. Rêve de pluie, rêve d'aurore, alambics et poussières d'or. Rêve de vie, rêve de mort, je voudrais te parler encore. Rêve de nuit, rêve de corps, la flamme sèche, la tanore. Respirez, de moins en moins fort, je voudrais te parler encore. Un ange à la fenêtre dort. Au matin, le soleil s'en sort, je voudrais te parler encore. Rêve de pluie, rêve d'aurore. Au chemin, la bride,
à mon mort. Retour à la mer. Nous sommes les enfants étourdis de la mer, une flopée de tristes, minuscules gnomes, minuscules d'avoir voulu croire au génome, triste d'avoir perdu son lait au goût amer. Nous sombrons dans le désir de la traverser à nouveau pour dormir dans son sein rouge clair, et glissons vers la tombe sans en avoir l'air, sans même voir fleurir l'or qui vient nous bercer. Avides de soupirs brûlants et insensés, nous ne rêvons qu'à l'eau pourtant, et à son charme, vrai, éternel et beau, qui abîme et désarme la couleur nue de notre prison de pensée. Le désir amoureux. Ivre comme un parfum de fleurs, lent, démesuré, malhabile, je me coiffe de l'immobile pour un requiem tout à l'heure. Pour un requiem tout à l'heure rêvassant ces spasmes serviles. Mon cerveau bat campagne et ville. Fuyant, fuyant, ces jeunes pleurent. Fuyant, fuyant, ces jeunes pleurent. Ils cherchent une pauvre et fragile, tirée, comme moi, de l'argile, une épouse au parfum de fleurs. Le parc. Sous un arbre, la pluie goutte au travers des branches. Je repense aux nuits blanches que mon cœur est cueilli quelques dimanches. Je veux trouver l'amour au lever du soleil pour n'être pas pareil à ces soldats du jour qui n'ont qu'un seul éveil. Le verger. Cueille au verger des arbres peints, quelques gouttes suffisent. Encore. La nuit vient, respire un peu fort, respire encore, et elle vient. Peint la nuit de lumière d'or. Dans l'ombre, on se tient par la main. Le vent, désormais, souffle fort en souvenir des jours anciens. Rappelle-toi du faune Hathor et de Charaï et des jasmins. Demain sera le jour des morts. Demain, c'est la fête au jardin. Pense à cette nuit qui décore le verger. Pense à ce refrain. Le fruit est là que ta dent mord. Cueille au verger des arbres peints. Une aventure. J'avais sur la figure un désert à demi peuplé de hors-la-loi. J'avais dans l'œil fermé le souvenir d'un roi allant à l'aventure. Et pour vos surnatures, les armées défiaient la stupeur et le froid. Au travers des morsures, brûlaient, pour s'en moquer, nos fièvres d'autrefois. Voilà que la vie dure, dans l'espoir de poursuivre, une autre ombre s'assoit. Il existait un toit, au-delà de l'exil où vos baisers m'emmurent. Les mots. Que dire encore de ces mots que l'on pense connaître en vain, trouble refuge, incertain repère, transfuge, château. Rien, sans doute. Il s'en charge seul. Les signes de l'histoire vide, échappés dans le grave acide de la mort, doucement il feule ces mots qui persistent à dire, au-delà de ce qu'on peut croire, leur tendre et tumultueux empire. Eux qui savent ne laisser voir que la folie de ce soupir, porté par l'ombre à nos mémoires. Les pieuvres. Ô marée, mère lune, ah là, vos étoiles des profondeurs, qui séchèrent depuis, et là. Qui séchèrent depuis, hélas, comme le sang au coutelas, amis pieuvres, n'ayez pas peur. Amis pieuvres, n'ayez pas peur. J'ai la situation à cœur et je prépare un coup d'éclat. Oui, je prépare un coup d'éclat qui sent la poudre et la frayeur. Étoile, pour vous rendre honneur. Étoile, pour vous rendre honneur, je m'en irai sonner le glas. Château par-ci, château par-là.
Petit matin, 9 heures. Un rêve de rosée pour la pluie qui remonte. Une nuit vers le ciel, quand ils sont endormis, les gens de l'autre tombe. Et mon ventre se bombe, alangui et repu, et mes yeux ternis divaguent dans le ciel sans pudeur et sans honte. Sans pudeur et sans gêne, l'esprit de tes chansons s'élève aussi et brûle dans l'envers des nuages ce rêve de rose. Et pour finir, mon cœur étourdi tremble et ose mourir avec le soir, seul au fond d'une bulle dessinée sur la scène. Petite histoire. Comme on a vu souvent, des moutons blancs ou gris, des boucs noirs, des porcs roses, des canaris jaunes, on pense à tort qu'un loup ne peut pas être vert. Celui-ci pourtant est doux, aimable et ouvert, sympathique, loup vert, aux yeux mauves de faune que je croisais un soir dans un bar de Paris. Quel style, quel éclat, adressai-je aussitôt au loup. Comme on doit vous fêter dans la forêt, cette originalité est si élégante. Non, monsieur, vous êtes bien le seul qu'elle enchante, hélas, dit le loup. Et je crains que les gens ne s'en moquent plutôt. Tendresse d'hier. Comptine mal assise que nous fîtes hier, l'enfance est là encore. Et je pleure à demi, tandis qu'au loin résonne, ou plutôt réverbère, l'ignorance. Clochard, en pays ahuri, mendiant, petit sauvage, triste, littéraire. Mince, voilà que l'on glane avec 2 amis, quelques grains pour l'hiver, qui partent en poussière, emportés au vent gris de la grande tourbière qu'on appelle Paris. Parodie pour une Arlésienne. Allons enfants de la fratrie, le jour est enfin arrivé. Contre nous de la filouterie, l'étendard publicitaire est hissé, et l'étendard donne à penser que nos cœurs battent la campagne. Aux armes! Qu'ont le terrien, livide, passion, marchons, marchons, et que la peur éclaire nos haillons. Poème contestataire. Vous me compterez à bon compte, merci. Les très grands sexes. On voit dans la cité fleurir ces grands phallus et se creuser ces tunnels sans fin des bas-fonds, comme si hommes et femmes voulaient toujours plus voir l'image tangible du désir qu'ils ont le soir après dîner. Un peu contaminé, on est nageant là-bas, comme une triste puce, désœuvrée et rêveuse, et l'on voit l'atmosphère trouble qui s'en dégage comme une lumière, nous baigner de l'odeur d'un sexe qui confuse. Gigantesque appareil au génie ordinaire que l'esprit a construit pour en faire le don à son père, le ciel, à sa mère, la terre, vibrante énormité, sois-en félicité. Dans tes spasmes de fièvre et ton bruit de bourdon, peut-être tu fais là sortir de qui en sert amour ou pardon en ton
Non. Zéro 1h46 AM. Le vacarme, le bruit, l'ennui, la tourterelle. Demain, à tire-d'aile, je reste avec la nuit. Café, muscadet blanc, un étourdi s'en mêle. Vacarme, péronnelle, et nos amours ballants. Le bruit, l'amour, l'ennui. Demain est insouciant. Demain déjà s'enfuit en un reflet roulant. Aujourd'hui, autre suit. Demain, la ritournelle. Hier, à chaque nuit, est une ombre nouvelle. Poème réaliste. Métaux au mauvais alliage, au rythme des sourds, débités. L'arbre a vu l'eau, car l'eau surnage et gèle aux hivers. Vérité. Vérité, dit l'esprit. Outrage, un faux qui se dit alité. Amère grâce, saint courage, éclatance. Mentalité. Mentale, itération des sages. Rencontre, aux clameurs, volupté. Récréation au fil des pages. Amour, soleil, puis voie lactée. La lune. J'allais hier, ami la lune, à ton havre frais, enchanteur. Puis, je m'endormis tout à l'heure, baigné de lumière opportune, près de toi. Sommeil tapageur, voilà que je voguais aux unes d'un pirate, et seul et songeur. Je vis terre. Oui, je vis chacune des terres. Et aux peu communes, pâleur de tes yeux tout à l'heure. Mouillèrent par mille lagunes, se vouer à toi, sur la dune. Mes rêves, dont tu es couleur. Le jardin de buis. Jardin de buis, un tour au bois. Candélabres aux luminaires. Timbales et cinabre au désert, sous son de pluie, traces de doigts. Tout est parti et te voilà, amour des champs et des barrières. Voici qu'Angélus, ô mystère, bel esprit, es-tu tralala? Tombe la nuit, et l'on s'assoit entre notre étoile et la mer. Un peu de moi, un peu de toi. Où est donc la pensée des pierres? Où es-tu, petit cœur qui bat à l'unisson de nos prières? James Brown. Tombent les heures, passent les jours. Paumés, dans le marasme inconstant de l'amour, nos deux corps se déchirent à compter des fleurs. Inaccessible drogue, au langoureux séjour. Où es-tu, mon amour? Bientôt, la vie se meurt, sans ton secours mes yeux pleurent. Alchimie fragile, mystique, dans l'instable, le tragique bluesman éparpille nos peines comme du sable. Fureurs anciennes, joie vénérable, mon cœur est resté le prisonnier de tes veines. La perle, celle à laquelle j'ai donné la plus belle des perles d'onyx et d'ébène, abandonnée d'harmonie sensitive au collier de l'amour. Œil de poisson. Drôlerie. Soleil, soleil et lune. Et soleil à nouveau. Lune encore. Et puis là, pâle lune sur l'eau, qui rappelle aux terres qu'en haut il fait beau, et aux terriens que Dieu leur donna un cerveau. Quelques pluies, quelques vents, quelques pluies, pluie et vent.
Vent encore, je me retournerai souvent, dit la terre au doux gaz, perpétuel mouvement. Et nuage, nuage, l'oiseau qui s'en vient traverser, oiseau que l'homme avoue qu'il advient. Tous, dans l'œil du poisson, éclaireront sa peau. Mal à propos. Anathème. Je fais souvent ce rêve de l'araignée fatale, triste, affamée, brutale, qui me mord, qui me crève. Moiteur de mon front blême, la méchante araignée s'entête et veut régner sur mon vaste problème. Elle seule laissait rassurer en tuant les orgasmes gluants que la vie m'a tressé. Ni tout à fait la même, ni autre cependant, elle tue en mordant ces jours que ma vie sème. Même telle où comprend la méchante bébête, c'est elle la tempête que l'on tisse en pleurant. On a vu des chansons et des chansons d'amour déposées sur le sable des noirs alizés. On a vu comme un bref et lent soupçon de jour glisser aussi à l'eau. Et l'on a vu gronder quelques instants de vrai qu'on a tu à demi. Et ça grondait toujours, et ça claquait aussi, ces vents de vieux tropiques. Et moi, j'étais ballot, nu, à toute merci, y rêvant, utopique. Et j'aimais à me dire, où vas-tu, sans savoir que répondre à faller sur l'herbe blanche ou noire de mon meilleur sentiment. Poème. Pour Anis, le rocker avec qui joue la guitare. Fin de la ligne. Amuse-toi, voici le sable qui s'accrochait à notre table, parti nourrir notre sommeil. Accroche-toi, et le soleil, les châteaux, les mille merveilles reviendront conter leurs fables. Un autre jour, un autre marbre, en ta main, la sève des arbres croît douce. À nul autre, pareil. Et les refrains à l'œil qui cabre, troublent le bourdonnement d'abeilles, voudraient toujours chanter le gale qu'a ta lèvre, qui dort au ciel. Souvenir d'enfance. J'allais à la treille, au verger de mon enfance, songe mûr, songe des changements d'amure au vent gris, rêve du berger. Je portais l'habit négligé des moines. Voguant dans l'azur, soleil éclairait nos masures parfois, presque sans y songer. C'est ainsi que les prisons sûres de mes chambres noires partagées, aux volutes, au bleu guipure, m'ont bien souvent vu mélanger. J'allais très excité, venais en la cité, quand bien même pipé les dés étaient jetés en notre air parisien. Et je les ai quittés, ils m'ont félicité, m'ont dit que c'était bien. Puis je m'en fus au loin, avec, pour seule idée, la beauté du chemin.
Alors, avec votre permission, je vais m'allumer une cigarette. Merci. La jeunesse, enfance d'un poète, océan de papier où gîtent, ça et là, des idées disparates. Papier au goût de vin, nadir émerveillé, là vogue une fumée, 3 bateaux pirates. L'amour dans la nuit tangue, et ses anamorphoses tanguent aussi. Au loin, d'anciennes pyramides, la vie qui coule autour, et son ventre gravide. Lui m'ébat pour lever un soleil fait de rose. Et puis, qui chante là, encore un ou deux morses, un soleil à nouveau, une voile au bord bleu. 4 oiseaux, un sourire, un rêve d'être en Corse. Et le voilà. Vilain petit cygne, voué aux cieux, voici notre homme. Il bat un pavillon d'Écosse et tendrement divague à l'écume des flots. Tout cela pour partir à nouveau dans cette île. Je serai le marin de tes yeux. Liberté, garde-moi toujours entre tes cils. Jardin zen. C'est un jardin de pierres grises, levées souvent, nues sur la mousse. Un jardin où la vue est prise d'une harmonie qui m'éclabousse. C'est ce jardin pour les longs rêves, courdir quelques mots bénis. Un jardin sans racines ou sève, artificieuse harmonie. Je ne te vois plus, ô ma terre, jardin du doute et du mystère, œuvre d'un magicien d'Orient. Je ne vous parle plus, ô fleurs. Ce sont ces pierres dans mon cœur qui me ravissent en riant. Poème pour une lune sensuelle. La lune sensuelle et nue excite mes désirs, les soulève vers une autre contrée, un autre séjour. Lune, femme, bonne comme un livre ouvert au hasard. Lune, tu reflètes ce paradis des humeurs que construisit le soleil. Lune, comment croire encore à la mort quand je te sais offerte à la candeur des enfants qui te rêvent. Mon rêve aussi connaît ta terre en poussière de temps. Mais, lune, je suis jaloux. Je veux ta chaleur pour moi seul. Lune, tu fis la beauté de l'inutile, de l'amour et des pensées, de la mer, de l'arbre, de la nuit. Lune, heureuse, elle nous accroche aux souvenirs que l'on ne sait pas, en un muet regard. Yanua Coeli. Fable stellaire. Une chèvre accoucha soleil sur l'établi d'un enchanteur qui, anglais, s'y teignit vermeil au rayon qui dardait son cœur. Chèvre, ma chèvre, beau parleur, lui chantonne-t-il à l'oreille. Que nous voilà, un beau labeur, ton mari poulpe a fait merveille. Sur l'établi de l'enchanteur, petit soleil, belle couleur, la chèvre fatiguée sommeille. Le mage est à ses appareils. Que nous voilà un beau labeur, se félicite l'enchanteur. Ce tout nouvel astre soleil brûlera ma maison trop vieille. Poème surréaliste. Maison accrochée à mon col, faite des pierres de l'opprobre. Faucon épinglé sur ma robe, sac à dos grotesque et frivole. Je me promène sur les lunes vertes des 4 galaxies. Je prie, je bataille et j'oxy pour libérer mes pieuvres brunes. Au-delà des chaos du sort, je voudrais trouver la fortune.
La nature est si peu commune que je ne crois plus à la mort. De mon corps. Serviteur. Ici et là. Nos vies sont des états qui s'accumulent et s'ordonnent tendance au diapason de Dieu qui tourne autour, comme un pendule, et fait nos rêves et notre horizon. Je reprends. En notre ère de ventre et de prison, j'avais couru l'été, la canicule, attelé aux travaux d'Hercule. Amis, frères, sœurs, élisons en nos anciennes molécules la chaleur du temps qui recule. Et au guet triste de Saturne, fumons nos herbes dans la turne qui nous est splendide maison. Pour qu'à l'aube opportune, naissent mille et bien d'autres lunes, soleil, navires et cargaisons. J'écris au chalumeau mon ombre sur la dune, fumant même au cyprès d'un Sune et d'Avila. Qu'en est-il d'une rose? Essaim, au chant qu'exila Neptune, aux une des mâts jumeaux, la même eau, ici, là. Prière au Dieu des poètes. Voici battre mon cœur, vieux commandeur béni. Voici de mon sang frais, tenez, il est à vous. Et l'ombre de mes jours se creuse, et je l'avoue, j'ai dépassé l'idée qu'on a d'un chant ami. Tenez, prenez mon bras, mon œil et mon sourire. Qu'il ne reste plus rien de ces pompeux atours, même de tout mon corps. Il ne vaut pas l'amour de vous que je veux savoir dans tout son empire. Mais, de grâce, laissez un peu de mon esprit pour que je puisse alors, avide et sans contrainte, savourer longtemps la fêlure de l'étreinte qui sillonne mon être de ces mille cris. Oups! Où en suis-je? Au loin. Voilà. J'ai perdu, tout perdu encore, devant la vie qui s'arc-voûte sans cesse à nos désirs. Envie d'abîmes célestes et insondables. Tout perdu, certes, mais où suis-je? La racine du souvenir s'étiole et rompt comme un corbeau fuit avec sa vérité. Loin de moi encore. Je ne sais pas, tant mieux. Et puis, zut. Comment zut? M'entends-je dire? Quelle barbarie que le dédain! Eh bien, non. Mes chers professeurs, je préfère le rire à vos consternations, la folie à vos raisons diverses. Ah, c'est donc lui, le pouilleux, le fou, celui qui ne sait plus pleurer comme nous. À l'attaque, mes compères, tuons cette vision statique à mort, le bienheureux. Nous ne le laisserons pas vivre. Oups, s'il m'attrape, ce serait triste. Adieu donc. Je m'enfuis comme le corbeau avec ceux qui en ont trop dit. Adieu donc. J'ai tant appris, j'ai tout perdu, je n'ai rien retrouvé. Je sème pourtant, un peu comme un poème, ce cœur que vos yeux ont fendu. La charade. Nuage, avec ton eau qui vole, viendras-tu me bercer demain? Et toi, l'ange, au front souverain. Et ce cheval, qui caracole, me conduira-t-il à l'école,
si je prends sa bride en ma main? Et toi, l'oiseau, ami d'Éole, viendras-tu te poser au sol si je te jette un peu de grain? Et par une brise un peu folle, nous chanterions de vieux refrains sur le chemin, sur le chemin. Le bestiaire. En hommage au héros et au poète Guillaume Apollinaire. Orphée, toi, l'amant de nature, portes en ton sein victorieux la joie, la gaieté, abri sûr, jusque par-delà les cieux. Le Ouistiti. Au temps jadis, Néfertiti, insatisfaite de la sphinge, voulut qu'on lui offrît un singe et le prénomma Ouistiti. La marmotte. Dressée entre les pierres grises, une marmotte prend le frais, mais tout à coup, un bruit l'effraie, elle sursaute de surprise. Le poulpe. Au fond des ombres abyssales demeurent les poulpes géants. Ils sont nobles et bienséants, mais attention à leur fringale. Le raton laveur. Que vive le raton laveur, animal au sens poétique, est-on la remarquable éthique et d'être toujours au labeur. Le cerf. Le brame du cerf au matin me rappelle les cris mutins d'une gourgandine aux yeux d'or. Le chien. Aboie, mon fils le chien, car toi qu'on dit l'ami de l'homme, tu n'es en somme qu'un étranger parmi les siens. Orphée appelle ses voisins. Aux noces de l'amour, venez, car si le temps est assassin, rien n'empêche nos destinées. La souris. Petit animal qui fait peur aux jolies dames de Paris, voici venir une souris pour ronger le temps et les heures. L'alligator. Un jour, je vis, triste saurien, l'alligator aux yeux de pierre qui rêvassait, couché à terre, semblant d'un ivrogne, un vaurien. Le bison. Le bison, gras végétarien et mets préféré des Indiens, vivait sans se faire de bile jusqu'au cruel Buffalo Bill. Le perroquet. David, mon oncle d'Amérique, m'a donné un perroquet vert qui crie des paroles magiques au fond de mes yeux entr'ouverts. Le poisson. Le poisson, muet, nyctalope, remue au gré de longues stances sa queue fière et philanthrope dans les eaux du lac de Constance. La taupe. Aveugle, petite, fouineuse, avec un sourire attachant, la taupe à la tête terreuse sillonne les prés et les champs. La sauterelle. On ne lui a pas donné d'aile, mais Dame Nature a pourvu d'un côté un peu matuvu le grand bond de la sauterelle. L'homme Orphée. Au creux des jours, aux nuits de veille, où résonne lune, soleil, prenez donc nos cœurs dans vos mains, peuple des sentiers, des chemins. L'orque. Grand chasseur des mers et des glaces, l'orque à la canine vorace donne un légitime frisson aux amateurs de natation. Le dindon. Le dindon glousse avec entrain aux farces de sa bien-aimée, et celle-ci, pour le charmer, agite son arrière-train. L'autruche. J'aimerais bien avoir 10 manches
un steak d'autruche sauce blanche à la purée de pissenlit, comme on les mange en Australie. L'abeille. Industrieux tel une abeille, l'homme moderne s'exténue pour qu'à la fin de son éveil, la mort ne le trouve pas nu. L'ours. Au fond de la montagne dort un gros ours au pelage d'or, et alentour son ronflement dans l'écho tournoie calmement. Le cachalot. Qu'il soit blanc comme dans les livres, ou bleu comme l'eau de la mer, le cachalot s'est rendu ivre en buvant les gouffres amers. La fourmi. Une fourmi impertinente, avec son air un peu follet, frétille, tandis qu'elle arpente les poils qui couvrent mon mollet. Le loup. Je suis un vieux loup tranquille, usé par de bien longues chasses. Je repose mon âme lasse dans l'anonymat de la ville. Orphée le juste. Or, fait de sons et de paroles, chante à ma lyre ta vertu, pour l'utopie, la parabole, pour que tu ne me tues. Amen. Alors donc c'était la lecture de Fortune par Timothée Bordenave, parution en février 2016 aux éditions des Poètes Français. Et ben merci beaucoup. Comme vous avez pu le constater, c'est une collection donc de poèmes relativement surréalistes, inspirés en tout cas par les modernes, qui pourtant sont la plupart du temps écrits dans une métrique qui elle est classique, et du coup comme ça fait post-moderne. Voilà. Allez, merci beaucoup et au revoir. Bye. Ciao.